valikstöö üks neile, et ütleme raha teenida. Ja siis just on jälle sinna tagasi, nagu tuleks midagi alitsada. Et mul on ka ajale nüüd peal, et ma ei saa niimoodi kauaks ära minna. Mul on ikka noor mees, kes mind ootab ja... Sul on mees ka või? No kuule, oleks ju päris hull, kui nii lustutuk oleks ilma mäleta. Aga sul mees ei taha tulla või? Selles mõttes sõbranna teab, et sa nikud niimoodi. Okei, aga ma panen arvuti kokku ja mõtlen mängu kaasa ja siis tulen. Ma pakun sulle 5 sotti 2 tunni eest. Aga ma teen nii palju pauku, kui ma tahan ja siis... Sinu kuit paab mind, mina panen sinna. Omast elust astusin paariks tunniks välja, et ütleme raha teenida. Ja siis astun jälle sinna tagasi, nagu tuleks midagi alitsada. Et mul on ka ajale nüüd peal, et ma ei saa niimoodi kauaks ära minna. Mul on ikka noor mees, kes mind ootab ja... Sul on mees ka või? No kuule, oleks ju... Päris hull, kui nii lustutuk oleks ilma mäleta. Aga sul mees ei taha tulla või? Ei, nalja teed või, kui ta lõi mu maha võiks. Selles mõttes sõbranna teab, et sa nikud niimoodi. Okei, aga ma panen arvuti kokku ja mõtlen mängu kaasa ja siis tulen. Ma pakun sulle 5 sotti 2 tunni eest. Ei selles mõttes, et mul ei oleks vahet, kui sul kuit ka tuleks, et... Sinu kuit paab mind, mina panen sinna. Ei selles mõttes, et mul ei oleks vahet, kui sul kuit ka tuleks, et... Peaasi, et see, et sina oled eesotsas, mina olen keskel. Mina tahan keskel olla, et... Sinu kuit paab mind, mina panen sinna. Okei, ei, no kui see ei sobi, siis ei sobi.